Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa at saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Sige.
views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Sa Kabikulan, maugmahon sa Kabikulan, madya mo sa Kabikulan, dahil nindo malilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, Pagkabikulana, hindi man ako gwapo, ang sakundagan, di serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga, Bicolandia! Maray na aga, probinsya ni Nalbay. Maray na aga, Bulkang Mayon! Siyempre po, good morning sa syudad kang Tabaco, Legazpi, and Ligaw. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Yoli. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, mga amigos y amiga.
mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyan pong aldaw kita ni Miyerkules, Wednesday na po. Petsa 11. Petsa 11 na tabi kang bulan na Pebrero taon 2026. Sabayan po nindan sa indong lingkod sa rong oras kita 7 to 8. Mag-re-restoryahan naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. Sa satuya pong palibot, siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apoy rayan kan sa mga pigpapaabot man po nindodig din mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Hoy, daman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, may mga pangaran na Lourdes. Si City Councilor Oden Bilangel Berses. Happy birthday kay Kagawad Des Canonce. Basta sa may mga pangaran na Lourdes, birthday ka ngunyan. Happy na! Birthday pa! Sa may mga okasyon man tabi, ano man pong klaseng okasyon yan, piyesta ngunyan dyan sa Barangay Kumon kan Tabaco, piyesta man sa Barangay Lourdes dyan sa Banuaan kan Tiwi. O ni po, togon ko, pag day po kamo imbitado, day po kamo magdumaan. Nung ka po kamo magdumaan, pag day man po kamo imbitado, ta makasupo, malang supog. Sabi sa 3rd District, malang supog. At sigurado, pag day kamo imbitado, dilibak-libakon kamo kang pagluwas nindo, kaya pagtalikod nindo. Yo! Sarap patabing tugon ko, iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Tawara man kibang maingat kan sadiri ta, kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan, tasya man sa napuan nakakaram kayan. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itidao mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Pakiguide mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa saimo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Karabay po kita. Amen! Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana tabi ni an sa indo pong servidor asin taga Reparo. Live na live! Ngunyan pong Miyerkules, Wednesday, February 11, 2026. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro Nil Aduon. Kasabay tabi dyan si Sir Tony sa Muyang SM. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal tabi ang kidit and bawal man tabi ang may stress sa mga panahon po tabing arog kaini. Malipot-lipot, mauran-uran ang kaagahon.
Ngunyan tabing Miyerkules na kita. Sir Felix Sikulam. Good morning. Pirangal daw na Valentine's Day na, no? Isip-isip tabi sa mga moderate sa Valentine's Day. Maki-isip-isip tabi kung anan maray. Guranan burak. Imbis burak ang bakalon, bakal na sa ninindong bugas. Mahal na pati naman subugas ngunyan. Magpaka-practical na tabi kita. Ang bugas ngaya, pag buminakal ka, 2.5 ang sarong sako. 2.5 man ngaya ang burak. Ang burak tulungal daw, lanta na iyan. So sarong sakong bagas pwede nindong konsumuhon sa sarong bulan. Isip-isip. Isip-isip tabi sa mga madate. Burak ba o bugas na sana? Siguro kung may figuro ilusyonan ka mo, imbis na burak ang irregalo nindo, regaluan man ang gadindo kisaron sa akong bugas, ugmaon pagarikan sa pamilya. Yo, kamahal kang bugas ngunya. Yugon mo yan, nag-ilusyon ka pa sa natap sa renigaloan mo kisaron sa akong bugas, so pigilusyonan mo, ugmaon kan sa mga magura. Good for one month na yan na konsumpsyon. Kaysa mga burak-burak na yan. Kaya lang papabaktuton mo man subata mo kaya juwa mo ka sa baga. Pa-deliver mo na. Deliver mo naman sa hanggang juwa mo. Magpaka-practical kita. Di so pamilya kang juwa mo, ang isip mo na sa nira. Bako. Ako mga burak-burak na ano mo yan. Malalapa man sa na yan. At least so burak mapakinabangan mo. Subagas. Siling mo na yan. Ayaw. Dali na no. Bata, sige na sa nanlipot kang panahon. No. Halos sa pasiring na kita sa kabangaan na naman kang Pebrero, ano? Anan mga riparo tatabing unya na Miyerkules. Si Say sa Indo ang nakaabot na kang piltrang ko. So piltrang ko databi mga tugang mapundo na kan sa indang operasyon sa maabot na Marso 30. Mawawara na sa piltrang ko ano. Marso 30, 2026 mapundo na po ang sa indang operasyon. So piltrang ko baga. Ini so mga kang inoton pampanahon na inot na mga bus na piglulunadan kan mga Bicolano. O sa na Bicolano ano? Bilog na nasyong Pilipinas. Piltran ko ang nainot na lunadan. O digdi kita sa Bicol. So mga nakalunad sa piltran ko. Pera na daw tabi. Siguro mga lolo-lola na kamungunya. Iyo. Aloy na mapundulo lugi da lugi na supiltrang ko nanindo yan mapundo na kang sendang operasyon sa Marso 30. Goodbye na supiltrang ko, wara na. Oy, so mga nakapasartabi sa so licensure examinations for teacher 2025 formal na tabing nanumpa kasudma sa ginibong mass out-taking ceremony duman sa Albay Astrodome. Sobra 60,000 ay 6,000 sobra 6,000
na mga let passer ang nagsumpa na kasuudma dyan sa Albay Astrodome. Ang hapot digdi, pirado og tabik dyan ang makalaog tulos, makapagturo-tulos. Pwedeng makapagturo-tulos. Magamit sa indang grinadwaran as teacher. Ang iba kayan mapurulis, ang iba kayan ma-BGMP, BFP. Dali tuyo ito sa nakumpirasanan maging teacher ka ni. Dyan sa batch na yan 6,000 pero ka nan magiging teacher siyempre pag ma-apply ka bagang teacher dapat katulos ka experience. May nagraduar ka pa sana minagraduar tapos minalet ka pa sana hanapan ka natulos ki experience na 1 year to 2 years. Only in the Philippines. Oy, dangog daw tabi ka mo mga kabarangay. Pabor ba ka mo digdi na dapat college graduate ang qualification po para maging barangay officials? Sige daw, potong ko daw ka mo. Pabor ba tabi ka mo digdi na dapat college graduate databi ang qualification para maging barangay officials? Ay pag-arog kay niyang pahit. Pwedeng mamaray na ang barangay Tangunyan nga ni may mga nagkakapira dyan barangay officials dahil nga ning pagkasabot naging barangay official man. May no read no write. Linganan nindong barangay nindo. Yo magayon din dapat sumay pagkasabot. Pero kung ngaya college grad ka nga tama barangay officials ka magtrabaho ka kansugrin na duwaran mong kurso ako magbarangay officials anong makuha mo dyan. Kaya lang maurag baga ngayang barangay official mambaga ngayang nakukurakot. Ay, so STL databi sa Albay. May go signal na sa Philippine Charity Sweepstakes Office. May go signal na mapo na sa STL. Paano na suwiting? Anak ng weteng. Tangon yan baga weteng ang nagpapahit sa probinsya ngunyan. Para pang STL ngunyan day pa man nga ni kigo signal so PCSO. Pero may weteng tabi sa probinsya kang Albay. Good mo yan. May weteng tabi sa Albay. O paano na pag luminaog na so STL ano tabi dadara ko po na naman nindo so mga paratupada mga parapaturon tangon yan dahil darakupaan dahil nga nindo pagdako po baka ngaya maramog kita may bendisyon databi sa taas may bendisyon databi sa taas ang pawiting digdi po sa probinsya kang Albay dahil pagdakupon ka-illegal iyan saka na kita mandakop yan sige tabi mga tugang yan na sa toya mga riparohon niya na Miyerkules digdi po sa lawag ka sa tuyang programa alas 7:20 na aramon ta natabi mo na ang magiging kamugdakan kan sa tuyang panahon aramon ta mo na sa pag-asa gari may share line pa ayan nga ni sige pang uran-uran sige nasa linya ng Pag-asa. Good morning. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Miyerkules, February 11, 2026.
Wala pa rin naman tayong minomonitor na anumang bagyo or low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Dito sa ating satellite imagery, makikita natin kumpul ng kaulapan dito ay ito pa rin yung shear line natin na patuloy na nakakaapekto dito sa may Visayas. Samantala, patuloy naman umiiral ang northeast monsoon dito sa may buong Luzon. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, dulot ng shear line, inaasahan natin makakaranas ng maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa may Albay, Sorsogon, pati na rin dito sa may Masbate. Dulot naman ng northeast monsoon, inaasahan natin ang maulap na papawirin na may mahihinang pag-ulan dito sa may Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora, pati na rin dito sa may Quezon. Para sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, inaasahan naman po natin ang bahagya hanggang sa maulap na papawirin na may mga isolated light rains. Agwat ng temperatura para sa Metro Manila, 22 to 30 degrees Celsius, Lawag, 21 to 30 degrees Celsius. For Tugigaraw, asahan natin ng 19 to 27 degrees Celsius, Baguio, 14 to 23 degrees Celsius, Tagaytay, 21 to 27 degrees Celsius, at Legazpi, 23 to 27 degrees Celsius. Para naman sa buong Visayas, pati na rin dito sa may Dinagat Islands at Surigao del Norte, inaasahan natin ang maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan din, dulot pa rin naman ito ng shear line. Dito naman sa may Palawan at nalalabing bahagi ng Mindanao, inaasahan natin ang bahagya hanggang sa maulap na papawirin. Dito sa may Palawan, mga isolated light rains, at dito naman sa may Mindanao ay isolated rain showers o kaya mga localized thunderstorm, lalo na sa hapon at sa gabi. Ugaliin po natin i-check ang social media pages ng Pag-asa hinggil sa nilalabas po nating thunderstorm advisory. Agwat ng temperatura para sa Calayan Islands at Puerto Princesa, 25 to 30 degrees Celsius, Iloilo, 25 to 28 degrees Celsius. Para sa Cebu at Tacloban, 24 to 30 degrees Celsius, Cagayan de Oro, 24 to 31 degrees Celsius, Zamboanga, 25 to 33 degrees Celsius, at Davao, 25 to 34 degrees Celsius. Meron po tayong nilabas na weather advisory hinggil sa ulan na dala netong shear line. Inaasahan pa rin po natin ang 50 to 100 millimeters of rain dito sa may Albay, Sorsogon, Northern Samar at Eastern Samar. Pinapaalalahanan po natin mga kababayan po natin sa mga nasabi po natin lugar dahil ilang araw na rin po tayo nakakaranas ng mga pag-ulan at saturated na rin ang ating mga kalupaan. So makakaranas na rin po tayo ng mataas na tsansa ng mga pagguho ng lupa at mga pagbaha. Wala na tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 6:22 a.m. at ang sunset mamaya ay 5:59 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sa pagkaturog mo, asin sa pagmahal. Salamat tabi Pag-asa. O yan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Share line pa man giraray ang nagpapauran tabi digdi sa may parting Bicol region, partikularmente po digdi sa probinsya kang Albay. Kaya pa siguro tabi kita ipangapanangga sa oran baka tabi pag mauranan ka mo maging arog kamo sa kuya purungag na. Purungag. Wala pa sana di kita magprograma ta may namamati kita pero kay puhan tang magserbi sa bayan. Yo. Pasiguro sa natabi permisa na magdaraki mga panangga sa oran sa mga estudyante, mga maralaog sa trabaho, sa mga daiman tabing importante siya ng mga lakawon. Ay dudumanon, dahil na po ka mo magparararabas. Diyan sana ka mo sa harong nindo.
Maglitad-litad siya na maghapo. Ayos na yan. Yun. Sige tabi, alas 7:26 na po ang satuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan ta na muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo asin ripat. Mga tugang, ang programa pong ini dara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madali unsa na po yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po tabi kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Yan, ohayo gozaimasu, Madam Maylin. Salamat po. Ingat. Sirigman mga tugang ang programa ng inidara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao. Board Member Attorney GIO Bungao. Sabay naman si City Councilor kasabay tama yan Member Carol Sigasin, Board Member Bita Junior Siga Mangiraray. Siyempre pagkaaga kasabay ta dyan ang Best Coffee Green. Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Iyan ang maurag pagkaaga tabi Sir Nel Burmeo, Sir Mario Castelo. Yan ang maurag na kapartner pagkaaga. Best Coffee Green. May gusto ka sa kuya. Ayan tabi mga tugang mga kabayan, ang sa tuyang mga katuwang digdi po sa programa. Maraming salamat po. Ano ang kuya Hindi ka na magduwa-duwa. Ipaaral. Miyerkules ngunyan, pwerte ngunyan magtagay-tagay, pwerte ngunyan napulutan barbecue. Yo. O kaya sa mga naghahanap tabi ki barbecue, o dyan na kamo sa hampang kang covered court dyan sa Barangay Salvacion kang Tabaco City. Yaon dyan ang barbecuehan ni Sir Tope. Usok na di malilimot pagkat amoy pa lang solve na solve. Barbecue nito legendary, barbecue sa Motsari. Tinga, balat, isaw, paa at dugo, lahat ng paboritong ihawan dito. Tara na magmerienda, ayain na ang barkada o dalhin mo si Joa. Pasalubungan ng pamilya, pang merienda o ulam, swak sa budget, walang kulang. Toy barbecue, masarap at malasa, hahanap-hanapin di malilimutan. Tope barbecue, the best barbecue in Tabaco City. Pati ma-branch o matagbak branch, kahit saan siguradong number one. Sulit sa sarap, panalo ang lasa. Top pork barbecue, balat at tenga. May isaw at Adidas, may Betamax pa. Inihaw na binabalik-balikan. Sa murang halaga, mabubusog ka. Malinis, masarap at malasa. Wala ka nang hahanapin pa. Top barbecue, the best inihaw dito sa Tabaco City, ikaw ang bida. He! He! Top barbecue.
mag-eskwela na. Tabangan ang saindong mga aki sa saindang pag-adal. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa Tiwi na makuha sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige, balik na po kita mga tugang sa programa alas 7:33 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time oras pong yan. Dara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madalion po sa nayan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariner. O dyan yan tabi sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi kidor boarding house. O dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siring man ang oras na yan dara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Mungao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela. Sabay tama dyan si Board Member Arnie G.I.O. Bao, Carol Siga, and former Board Member Vic Siga Jr. Karaman po sa tuya ang oras na yan kang Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Sige po mga tugang, balik po ang sa indong likod. Ako mapogararay si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ni Munyampong aldaw kita ni Miyerkules, Wednesday. Pitsa 11 na po kang Pebrero taon 2026. Sundo kita alas 8 mga tugang. Kaya ano papighalata tabi Sir Neil Borromeo. Doro diretso na tabi kita. Serbisyo Asin Reparo. Good morning tabi sa imo Sir Neil Borromeo. Condolence palang tabi kay classmate ko na si Melo. Rest and peace. Nano si Melo tabi Sir Neil? Nano si Melo? Iling ko man ang gadano. So driver rin ni Mayor Ray Bragais. Pariming kurkeri ba ni Mayor? Nano si Melo? Aki paano? Yan ang pigsasabi ta. Ayo, iringatan tatabihan sa tuyang mga sadirita. Hay nako, madali na sana ang buhay tangon yan. Ayo, sige, ingat po kita ha, tamauran-uran. Dakul na naman ang mga aksidente sa tinampo. Ayo, di makapakapakaskas pagparapadaralagan. Tapag bigla kang prominino dyan sa tinampo, masisimplang ka, tamalnas po yan, lalo na pag-ispalto. Ayo, laliway sana. So, importante, makaabot kita duman sa satuyang padudumanan na imang kaipuhan na maghidali kita. Iyo tabi, no, sige. Anan mga reparo tangon niya na aldaw nin Miyerkules. Uni baya, si Saysindo naabutan ining piltrang ko. Ako kag aki pa ako narumduman ko ini
ining filtran ko. Sa tabako, ang terminal ka ini, so uyan ng LCC ngunyan. Yang bagang kanto, uyang kataning kang gloss, tapos sampang kang Shell station. Iyan kay ito ang terminal kang filtran ko diyan sa tabako. Naramdaman niyo? Aki pa ako kay ito. Iyo kay ito diyan so pimirong lunadanta pag mapasiring kita duman sa Manila namin. Kitang mga Bicolano. Bako, kundi ako nasasala agar iyo man sa daang may sarok pa ako kay ito narunduman GB line. Tama ba? O so GB line na wara naman so GB line. Pero ang pinakahaluyon talaga ang filtran ko. O nagpon sinda kang 1914 ang apod sa inda alat ko o dyan sa Iriga kang 1984 naginang filtran ko kang 1999 naging Penta Pacific Reality Incorporated. Ngunyan tabi ngunyan na 2026 sabi digdi mga tugang napig anunsyo na tabi kang filtran ko Services Enterprises Incorporated na mapundo na sindakan sa indang operasyon sa maabot tabi ang Marso 30, 2026. Sangga na sa ng Marso 30 ang operation kang filtran ko. Sabi mga tugang sa memorandum na pirmado kang sa indang presidente asin CEO ang kumpanya kang Pebrero 2, 2026 pigpapaaram kayo sa mga empleyado na ang desisyon ay bunsod ng patuloy at matinding pagkalugi ng negosyo. Lugi pala na di. Dahil kakad malugi na dakol na kamong kakumpetensya, kamahal pa kang krudo, so mga pyesa, so mga empleyado. Sigding maapektuhan man sa mga pasahero, tapos sa mga trabador, mga empleyado, diyan sa naunang bitan tang apod kang kumpanya. Yo, nagpuon kang Hunyo 14, 1914, aluyo na no. Pero taon yan 111 years. Nyugon mo yan. Iyan kang inot narumduman ko. Iyan so tigrulunadan ka ito kan mga taga-tabako pasiring sa Manila namin. Ang terminal kan, iyan na LCC na ngunyan. Yang LCC na ngunyan, o yan nakampang kang Shell Station dyan sa Siga Avenue. O dyan po sa Tabako. Yan ang terminal ka ito kang filtran ko. Nyugon mo yan. Sobrang centennial na di 100 years di ba? 111 years na serbisyo o totalmente nang mapundo na ang sendang operasyon sa buong nasyon Pilipinas dahil ng filtran ko. Di ba? Narumduman ko kayo tigwa pang GB line. Ay na ito sa GB line. Wala naman. Yung masa na kayo kang inot kang aki pa ako, yan na narumduman ko na pigrulunadan kan mga Bicolano na mapasiring sa Manila namin. Filtran ko. Maski kunya na di, may mga bago naman sina unit kunyan. Kaya lang talaga lugi da. Lugi. Kay po nang magpaaram sa sendang serbisyo, yugon mo sobrang sanggatos na taon. Nalugi. Dakulo na kayang kakumpetensya.
Yan sa mga ordinary bus. Sa ordinary bus pati pag medyo matanglay ang pasahero, so bako bagang season, off season, tigtataraga man kayat ang mga pasahero, pipababaan ang pamasahe. Kaya minarulunad sa inda. Halimbawa sa mga aircon bus, yung may mga bus company dyan, ang pamasahe nga duman masalangkaw, bibabaan kaning sa mga bus company, sa mga bako bagay ni mga ordinary bus, bibabaan ka ng pamasahe kaya dyan minarulunad. Di lugi lugi databi maray kong peak season ta ang mga pasahero maski mahal ang pamasahe, maski mahal ang pamasahe tabi, di pahit sana ta apod kayan peak season, matyaga ka talaga na lunad sa inda maski mahalo ng pamasahe. Yan so yan tabi mga tugang narumduman ko kang aki pa ako dyan sa filtran kong yan ang terminal kaniyo yan dyan sa LCC ko dyan excuse me po, dyan yan sa sa tubangan kang Shell Station, kataning kang Gloss dati. Yan dyan ang terminal kito kang filtran ko. Yan ang piglulunadan kito kan mga tugang nyato na mga Bicolano, lalong-lalo na sa mga taga-digi sa First District. Wala pa man kari kito kibang lunadan rin, filtran ko talaga. Wala pa kanginot na panahon, mga 80s, 70s. Wala pa man kayo kibang mga bus bako. Kaya supiltran ko na nga. Pag medyo mapasahero, yan so pagali kang Manila, kaya permi may pasalubong na biskwit pag uli digi sa Bicol. May purpose pala niyan. Kung nga ta nagbabakal sindakan so biskwit bagang nasa lata. May purpose pala niyan. Bako pampala niyan talaga so ngaya tigtutuyo ngayang iyong pasalubong. Bako pag mapasahero, minabarakal kan sumauruli sa Bicol. Yan na biskwit sa lata. Nabakal yan. So ang purpose pa lang kan kung day ka na ngayang tukawan diyan sa bus ta mapasahero o diyan ka suting agihan baga diyan sa may agihan kang bus sa tahaw o pwede ka diyan magtukaw gamit itong lata lata kang biskwit ito ang tutukawan mo. May purpose pala na di marayman pag uli digdi sa Bicol may pasalubong perming biskwit. Minsan pag medyo magabat-gabat so apod nagkaka-tripak-tipak ba? So GB line yung sabi ko nawara man tabi pa rin so GB line nawara naman yung nainot so GB line kawara. Basta itong terminal na itong pigsasabi ko dyan na LCC na ngunyan yan LCC dating terminal yan kang filtran ko tapos GB line yun mas doon masana Sarkis Tours dahil mga bago na Sunshine Tours aircon man ito basta yan na naabutan ko bago na yung mga Sarkis na yun tapos yan na Sunshine na yan talagang supiltran ko ang nainot dyan tapos sa GB line kaya sa GB line kasi rin panawara Ma'am Carolio Susan, good morning tabi nawara naman sa GB line kaya ito sa GB line ang tigrulunadan tamaurag makaskas bako kumbaga kang inot na panahon ang pinakamaurag manalunadan GB line bako gariman ngunya na sukag sawa o good dyan baga pag mapa Manila pero may pigpipili sukag sawa kanginot GB line pag dahi ka ng nako ang ticket o kaya paano na sa GB line filtran ko ka na no choice ka na
Sumapon doon na databi kang sa ng operasyon. Hanggang Marso na sana, Marso 30. Ang operasyon tabi kang GB Line, kang filtran ko sa bilog na nasyon kang Pilipinas. Lugi databi, lugi. Kaya pundo na sindakan sa ng operasyon. Yo. So yan tabi mga tugang nga medyo makamundong bareta. Pero sa ibabagangon yan, dahil naman naglulunod sa filtran ko. Dakulo ng mga bagong niya na bas. Mga moderno na pati. So saro nga ni niya na bas. Pag nagpa-Manila ka, nakahigda ka sana. Maurago na bas ito. Pag nagpa-Manila ka, urigda ka sana. Pag abot mo sa Manila, pag mata mo, Manila na. Serbisyo asin reparo. Okay. Yan natin sabi ko. Purungag kita kining ubot sipon. Tang nako ata pag-aro kini ang klima tadig-diri. Kaya ingat tabi ka mo, lalo na sa mga aki, lalo na sa mga may edad na. Ingat-ingat tabi kita. Hindi kita magparapaururan. Kundi minsan talagang nauranan kita eh. Yan ang problema. Ano daw kung gibuo na sa ng lokal ang linya ninda? Halimbawa, Malinaw Sentro to Bagatanggi. Gari dayman magkaos to dumanta dakulaon. Dakulaon bagaan. Yan na bagay ko, nabagangon niya na biyahe dyan pasiring sa Malolos. So modern jeep na. Yun nabagangon niya, modern jeep na. Kaya sa mga traditional jeep, kulang na nagrulunad ta. Sa modern jeep, airco na. So mga taga dyan sa Malolos sa Malinaw, ilinganin do. Halos muro minuto may nag-aagi. Kaya hindi man pala na nagpudkaan, nagpupuro parada. Sige sa nang irikot, nagkapirang unit man. Kaya magayonon, paboron sa mga commuter. Kada minuto may nag-aagi. Maikot, pakaikot naman, pasiring naman sa may Malolos, maikot, patabako naman. So agihan niya, paghali sa Malolos, matalip ni, anon sunod sa matalip ni, Sugad, Tanawan, sunod sa Tanawan, Libod, Balsa, diretso na yan pasiring sa tabako. Yun ang yan. Pero kung gibuhon mo itong filtran ko, biyahe pasiring sa Arugan, dayan makaliko duman. Dayan makaliko. Nakulaot niya. Oy, si Ma'am Susan niyaon dyan sa Bagyo, malipot tabi dyan, sir. Mas malipot dyan sa Bagyo. Pero malipot man digdi. Kaya lang day baga tuod sa klima. Nga ko. Ali pa sa kita sa ibang nasyon. Iling nagpipis nga kita. Baradon sa tuyang halunan, makulog pa sa tuyang dungo. Tama? Sige tabi, 11 minutos tabi bago mag-alas 8. Serbisyo asin reparo. Kasud sa mga let passer, sa mga nag-exam bagatabi kang licensure examinations for teacher kang 2025, dapat kuta kang kasurin ini kang Disyembre yata garini na ka-schedule na mag-OTking, kaya lang nagbagyo. Nagbagyo, pinuspone. Di kasudma. So mga let passer tabi kang 2025, sobra sa 6,000 ang official na tabyo, kaya formal lang nanumpa. Sa ginibong mass o-taking ceremony o dyan tabi sa Albay Astrodome. So mga nakapasar naman sa licensure examinations for teacher, mas 6,000 na tabi ni sobra sa 6,000 ang formal lang nanumpa kasuod ma. Dyan po sa Albay Astrodome. Congratulations naman sa mga nagsurumpa. So ngunyan mga professional teacher na kamo. So anong plano tabi nindo ngunyan? Arugmahon siyempre pag-arog kayan. Kudi napapalitan iyang kilungkot. So mga pasado ka nga ni let passer ka man.
Kudi, daiman tulos baga tabi nakakaturo. Ta siyempre, kung ano-ano pan mga requirements, mga pigahagad dyan sa Department of Education, kung ano-ano, di, mga bago-bagang graduate yan. Dahil ko lang aram kung talagang requirements yung mga experience sa pagturo. So, ibig sabihin, ining mga board passer ta, ining mga lisensyadong teacher ta, kay puan mo na nindang mag-experiensya, kisaro o hanggang 2 taon, bago sinda makalaog dyan sa DepEd. Pero ang problema ngunyan kan DepEd, kulang sa mga maestro-maestra. Diba? Bagong kulang ngunyan ng, sabi kan DepEd, kulang ang sa indang mga teacher, kulang ang sa indang mga paratukdo. Uniyo, sa Albay, 16,000 ang let passer. Ngunyan, paano? So, mga inot may mga inot pa mga pasar pero hanggang ngunyan dahil pa nakakalaog sa pagturo. Kaya ang gigibog ang iba, pag may kuta ang PNP, may kuta sa BEP, sa BGMP, sa Coast Guard, gigamit ninda sa indang eligibility para makalaog duman sa organisasyon na ito. Imbis kuta na magturo sa DepEd, duman, tamas madali duman ang paglaog. Basta eligible ka sana. Ilingan nindo. Kaya aputo nindo so mga nagpupurlis. Ano ngayang graduaran mo? Nga education. O nga tata nagpulis ka. Dipisilon niya maglalawag niya sa DepEd. Dipisilon niya pagturo. Dipisilon niya paglaog sa DepEd. Kaya nagpulis. Iwagan mga ang gigiribog ang iba. Nganing makalaog tulo sa trabaho. Bibihira tabi ang mga let passer, lalo na sa binaparasar pasanal, bibihira tabi dyan ang nakakaturo-tulo sa DepEd. Nare-regular tulos. Tagrabi baga ang screening dyan. Ma-apply ka, maparangking ka, may mapikapod na ranking pa. Kay puan mo paki mga masteral degree. So, ibig sabihin, let passer ka na ngunyan, kay puan mo pa muna mag-adal gararay. Trabaho na. Kaya sa iba, ang gigibo, na-apply na sa iba. Ngunyan, nila halimbawa, nag-apply sa iba. Nag-apply dahil na ngaya lugod na ginamit niya. So, pagkalisensya niya sa pagturo, dahil natahuto, nalibang na siya sa cashier. Tuman, pag-apply mo, matrabaho ka na, may sweldo ka na tulos. Kunya, pag nalibang ka na, ay nako, paano na yan? Pag nalibang ka na, pag nalibang ka na tabi dyan, duro-diretso na tabi yan. Dahil ka na, munan ka, maisip ka, maray pa ngaya maturo ako, malag ako sa DepEd. Paglaog mo sa DepEd, gurang ka na. Serbisyo asin reparo. Usok na di malilimot, pagkat amoy pa lang solve na solve. Barbecue nito, legendary, barbecue sa Motsari. Tinga, balat, isaw, paa at dugo, lahat ng paboritong ihawan dito. Tara na magmerienda, ayain na ang barkada o dalhin mo si Jowa. Pasalubungan ng pamilya, pang merienda o
walang kulang. Toy Barbecue, masarap at malasa, hahanap-hanapin di malilimutan. Tope Barbecue, the best barbecue in Tabaco City. Pati ma-branch o matagbak branch, kahit saan siguradong number one. Sulit sa sarap, panalo ang lasa. Hey! Top Pork Barbecue, balat at tenga. May isaw at Adidas, may Betamax pa. Inihaw na binabalik-balikan. Sa murang halaga, mabubusog ka. Malinis, masarap at malasa, wala ka nang hahanapin pa. Top Barbecue, the best inihaw. Dito sa Tabaco City, ikaw ang bida. He! He! Top Barbecue. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Sa dinami-dami kahapon pinabayaan sa nakapiling kung sino-sino ang umibig sa akin. Isa ka lamang Serbisyo Asin Reparo. Oy, 2 minutos tabi bago mag-alas 8. di maaring So, digdita naman po muna para mentras natatapuso na sa tuyang programa ngunyan pungal daw kita nin Miyerkules, Wednesday, petsa 11 po kang bulan na Pebrero taon 2026. Happy birthday po sa may mga pangaran na Lourdes, kay City Councilor Manay Oden Bilanghel Verses, birthday niya ngunyan kay Kagawad Des Canunce. Happy Fiesta po sa mga taga Kumon, Tabaco City, and happy Fiesta man po sa mga taga Barangay Lourdes dyan po sa Tiwialba. Sige, sa pangaran po ni Madam Maylin kang MBY Dormitory, sa pangaran man ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, BM Attorney GIO Bungaw, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela, man dyan si BM Carol Siga and si BM Vic Siga Jr. Kasabay taman tabi Sir Melvin Chavez. Melvs, morning. Sabay taman dyan ang Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Sa pangaran ni GM Maestro Neil Antuon, sabay man dyan si Sir Tony, si SM Sir Tony. Ako po ang sa indong lingkod, Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Saga naman kita magiribanan digdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. At yan, sa padagos ka sa tuyang urlay-ulay, naman naman kita sa 10 to 11 sa programang Sutama sana sa 107.7 radyo natin Tabaco. So tama sana 10 to 11 na yan. Param na pan sa indong lingkod. Bye-bye, adios amigos, dumo, arigato. Serbisyo Asin Reparo.
Operasyo Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicolnet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, Bicolnet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y